Todos los que caminamos con Jesús hemos clavado en esa cruz nuestras pasiones y nuestros deseos. Dice, de la naturaleza pecaminosa. La naturaleza pecaminosa es todo lo que quiere hacer el ser humano que es malo. ¿Entiendes? Quieres mucho dinero, quieres tener sexo con muchas mujeres, quieres fama, quieres que te idolatren, quieres tú sentirte un dios. Todo esto son las cosas, la naturaleza pecaminosa que nos lleva a pecar, a hacer cosas malas, ¿vale? Es toda la parte, digamos, del diablo, ¿ok?